Mau pasang bel rumah tanpa ribet tarik kabel? Coba Visalux Wireless Doorbell. Tinggal pasang tombol dan penerimanya. Dengan teknologi baru tenaga kinetik tombol belnya, tanpa perlu baterai. Ada 38 pilihan melodi polyphonics, anti-air IP54, dan jangkauan sampai 150 meter di ruang terbuka. Dilengkapi panel akrilik bel terlindungi dan tahan lama. Jangan khawatir harganya ekonomis kok. Yuk, check out sekarang, klik keranjang belanjanya ya.